Daging KM, isend ko. Isend ko. Mali nagta. Mangruwigit baran ni tarwaran na o may tisame rin. But yesterday rained hard. Pintas si Tudo de Galman dito. Yung baga nag-leak. Pigsa di Tudo de Galman. Yes, mic. 1, 2, hello. 1, 2, 3. Amen. Praise God. Dawatag nga to magdirte ka kapsat. Intirugyan, hindi pa nagkararagita amalam. Aduti na pintas na sayaat. Very exciting things about to happen kakabsat. Kasapulan nga maimula iti kararag. Amen? Just to update you, ada nga min tracker ko ni Pastor Pruvi kakabsat. May track ko di cellphone na kadada di Manilan. So they drove from Bacara to Manila last night. Praise God. They're in Manila safely. And their flight won't take off until this afternoon around 4 p.m. I believe. So nga kararagting nga nasayat isuna. No napintas ti panagbiyahe da idadanon na hindi giti napipintas nga panggup tayo para iti HBBC Hong Kong Outreach. Amen? Excited kayo lang kakapsat? Amen. Praise God. Kararagting nga Lord. Heavenly Father, thank you so much for this afternoon, O Lord God. It's Sunday the 5th here in the Philippines. It's the 6th in Hawaii and the 6th in the Philippines. Kat agyaman kami maninapo deti gundaway mi nga matipon-tipon nga mangiday dayaw mangi gloria keng ka.
Turay kastoy apo nga ag-adayo kami. Agyaman kami Lord, ti kaada ni Pastor June and Ma'am Coray de Bacara, and Daniel nga mga sis kanyami, and also Pastor Dennis, O Lord God, can digiti da dumape kakabsat, joining us on YouTube and Zoom. At apo, sakbay kami agpatuloy, dumawat kami ti kaasim ken pamakawan mo apo dalosam ket ti puso ken panunot mi pakawanen na kam kadi apo kadigiti adu nga naglabsingan mi ken kaket. At patuloy na kam kadi apo nga iyator iyornos ti pinagpuspuso ken panunot mi tapno apo makayaayo apo ken kaket. Itagon daway as we ask for your blessing upon our service. Dawatin mi pay apo iti panakabalin mo, iti panangrap mo iti ayat ken protection ti adipen mo ni Pastor Puvi ken ti pamilyana ni Ma'am Kay ni Kirk, ni Katkin Kiyon, ti kadada tata di Manila, kamo apo no kasanut saad dangem apo, si kakaditi mang preserba, ti pigsakired ken salun at da, kit isaganam kadi apo, digiti addang da, tapno napintas apo, iti pa sasangpad da di airport damdama, preserbaem kadi Lord, ti flight da, ti piloto, di aeroplano, digiti staff, ken ti panang receive ken kwada, ni Sister Anna Rose, ken digiti kakapsat ti Hong Kong apo. Lord, I personally am very excited of what you're about to do with the ministry in Hong Kong. Ket Lord, ipakpakaasi mi apo nga si kakadi apo ti mang-enable ken mang-equip ken kwada. Ket tulungan na kam kadi Lord sang kamay sa akas church, family, nga mang-suporta ken kwada. Hanlang nga financially and morally but spiritually apo. Siga kad magpatibker ken kwada. Ket Lord, ti servisyo mi itamalum, dawaten mi ti pamendisyon mo. Bendisyon am kadi Lord, ti parts ti service mi, pinagkankanta, ti special number kang ronan, abu ti mensahe ti adipen mo, ipadalan mo ken kwana. Please bless our time, Lord. Digiti kakabsat who are still on their way, bring them here safely. Kararag mi pay apo, ti flight ni Tita Grace, kasumangpet tun damdama, please keep her safe, as well as Tito Romy nga mapan mga laking kwana ti airport. Thank you so much, Lord, that we can always come to you in prayer. So all these things we ask in Jesus' name. And everyone says, Amen and amen. Let's remain standing as we start our singing this afternoon. Let's sing our first song. Amen. I stand amazed in the presence. First verse, sing. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene, and wonder how he could love me, a sinner condemned, God clean. Amen. Oh, how marvelous, oh, how wonderful, and my song shall ever be. Oh, how marvelous, oh, how wonderful is my Savior's love for me. Amen. For me it was in the garden, he prayed not my will but thine. He had no tears for his own griefs, but sweat drops of blood for mine. Oh, how marvelous, oh, how wonderful, and my song shall ever be. Oh, how marvelous, oh, how wonderful is my Savior's love for me. Last verse. He took my sins and my sorrows, he made them his very own. He bore the burden to Calvary and suffered and died alone. Amen. Oh, how marvelous, oh, how wonderful, and my song shall ever be. Oh, how marvelous, oh, how wonderful is my Savior's love for me. Amo yung nagpintas DJ nga kanta kakabsat. It celebrates how marvelous and wonderful God's love is for us. On that note, I want you to, when you see those songs kakabsat, you really need to feel it. Not that we go by what we feel, but I'm gonna tell you a story kakabsat. And this is a very, I've always said during our services, I'm learning kada ito kadada Auntie Jose and Auntie Tony Kanyame. Auntie Tony, as I've said last Wednesday, i-memorya na sometimes 5 minutes, sometimes 2 minutes. And that's difficult kakabsat. Another thing is, kanya tayo may sa pagragsakan tayo ket mangan, di amen?
So naman ragsak na mga kakabsat. In fact, she doesn't eat because she's hungry. She eats because we tell her to eat, kakabsat. So my point being is she doesn't seem to enjoy anything else. But you know one thing I noticed that she enjoy is singing. Idi kalman dore maditrigrek na nabagbagi na nakatugawid je couch. Hana mo di kita kanta kakabsat ng permi nga naragsak je rupa ng agkanta. Kit katak ti sang kakabsat amo yun na napigpig salang dito permi napigsat kanta no ko maitata. So I want to use that kakabsat. You know, many times in life we enjoy several things, but let's enjoy our singing just like this old lady in front. Amen? Let's sing our next song, When the Roll is Called Up Yonder. Amen. First verse sing, when the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, when the roll is called up yonder, I'll be there. Amen. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share, when his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. Amen. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Last verse. Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. Amen. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Amen. I think somebody was trying to join Zoom. Before we hear Tatay Roger do our Bible reading this afternoon, let's sing one more song. Born to Win. Amen? Born to Win. Sing aloud now, Sandro. Born to Win. Amen. First verse sing. Born in a world of sin, hopelessly lost, no peace within. Searching for love in a world of hate, no way I could be. Then the Savior came my way. He turned my darkness into day. And on that day I was born again. Praise his name, I was born to win. Amen, chorus. Born to win, hallelujah.
ihabak na ron ni Tatay Roger, nga umay dito isango, mag-lead kanya tayo ti Bible reading and prayer. Malum tayo kapsat. Diyaman tayo ti apo ti kinaimbag ting panagayat na kada tayo. Babain ti aldaw ti Domingo kat talaga naikari ng paraking kuana. Antayo mabalin nga agawon di jay no di kita itid taking kuana ti best tayo tapno ti kastakit. Dadapay ti dado nga pamindisyon ti apo kana tayo. Upagan tayo jay Isaiah 41 verse 10 to 13. Sa ti Lucano kapsat. Amen. Di ko na iti na verse 10. Di ka aguteng tadaakken ka. Di ka agkulayaw tasyak ti Diyos mo. Papigsayan kanto, wen tulungan kanto. Wen tapayain kanto, iti makanawan nga ima, ti kinalinteg ko. At to'y amin digiti gumura ken ka, na ibabain danto. Ken mariribok da, kasladan to awan. Ket dagiti makisupyat ken ka, mapukaw danto. Sika sa pulen to, ida, ket di ka ida masarakan. Uray pay dagiti makisupyat ken ka, dagiti manggubat ken ka, agbalindan to akaslawan. Ken kas may sa banag, nga awan di kapapayan na. Verse 13, tasyak nga apo a Diyos mo, tinglik to tamakanawan nga imam. Kunak ken ka, di ka agbuteng, badangan kanto. Ti apo ti may daydayaw, babain tinasantuan nga sa uwan na nabasa. Kararag tayo. Apo mikin Diyos mi amami na santuan, no minsan pa'y apo, nga agtaklin kami apo ken ka. Ti daytoy nga malem, iti trono ti parabor mo. Tapno apo ipeksami, tinalaos apo nga pagyaman mi apo ken ka. Babaen ti saom apo nga inkam apo nabasa. Kudla unay apo ti kinaimbag mo. Ti kunam apo, saan kami ang agbuteng non yaman apo digiti dumteng nga pasamak apo iti biyag mi. Ket adda ka apo nga sidadaan apo nga mangtapaya kada kami. Mangikanawa apo kada kami. Nakimimbag ka apo, kanda kada doon digito'y nga karkarim apo kada kami. Ket sapay la kumaapo, digito'y apo nga nabasa mi apo ket mapagbiyagan mi apo Diyos. Tapno iti kasta apo, tibiyag mi apo Diyos ket may ayo pay apo ken ka. Tapno may parukpok apo, digiti nakadado apo nga pamindisyon parabor mo apo ti bibiyag mi. Kararag ko apo, di daytoy apo nga malem, usarim manin apo nga dipen mo. Ngayon na apo iburay nga sasaom apo Diyos, ket saganam kadmanin apo ti puso panunot ken biag mi. Tapno digiti saom apo nga may panayag apo Diyos, ket makarit manin apo iti pamati mi, ken anadamanin apo Diyos nga tumibker apo ti relasyon mi apo ken ka. Ket no damet apo makitam apo nga pagkapuyan mi, pangaasim ka di apo Diyos. Tapno wen nakam apo tabileg mo, sirib mo apo nga nailangitan. Tapno ti kasta apo Diyos, awan apo ti lugar ti dablo akabusor iti bibiyag mi. Aramaten na kami apo Diyos, ang silaw apo, kena asin apo kadagiti tattao apo. Ket tulungan na kami met apo Diyos, tapno ti kasta apo dagiti vision apo dagiti adadipon mo apo. Ket may paay kumaapo nga balegi apo, nang runa apo iti papan apo ni Pastor Pruby, iti Hong Kong apo Diyos, ted mo ken kuana ti balegi apo, tapno ti kasta apo Diyos, ket mamulaan manin apo iti churches apo DJ apo nga nasyon apo Diyos, ket babaen apo ti bileg ken panakabalin mo. Akas panang bless mo apo ken ni Jay best apo, kasi ko maabot ti panang i-bless mo apo ni Jay nga ramid apo Diyos. Alawen apo itaklin mi ken ka, daytoy apo nga malem ti bibiyag mi apo Diyos. Ket sikakad apo ti makibaet ken mangisagana ti puso mi apo. Tapno ti kasta apo Diyos, ket naayat mi ken anadapay apo nga naregta kami apo nga agserbi ken agparamat apo ken ka. Pakawanan na kami apo Diyos, kadagiti banag ang naglabsingan mi, nagbidlutan mi, nagkurangan mi apo ken ka. Tapno ti kasta apo Diyos, patuloy kami apo nga maikari nga agserbi ken agparamat apo tinaldaw-aldaw apo nga panagbiag mi. Ket dagiti ti kararag dawat ken pakaasik tinapatinganagan na po Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. You may be seated, kakabsat. Thank you very much, Tatay Roger. Sino kada kayo tinaka-join J service baka radical man kakabsat?
Amen. Malagip ko lang inbanat ni Manong Erwin di. Di tatira. Imbanat ni Manong Erwin di gidi istorya na di bakara. Amen. Nagit kas na. Awang pulos nga nervyos ang pulos nga. Danag na awang pulos nga nagbaliwan nagkakabsat. Amen. Po ni Mang Erwin ko praise God kakabsat. Good, several things. Ang ko amo no nakita yun, digiti adong updates bakara kakabsat. Praise God. Na aduda tinabaptize adut kararag tayo nga nasungbatan ni Kalman. Amen. Mesa ka digijay ket ti panakabaptize da Tata Armin ken ni Nanay Erlinda. Amen. Kung amo no ad access ni den ka digijay nga photos but ije pasukin hanlang aduduwada na baptizan but taluda kakabsat. Duray ni Auntie Liwliwa. Amen. Isod nagan na kano nga talaga original. Nga nagan mother ni Sister Jeline nga kabsat. Kung handa kaya. Handa isod in-register da. Kung DJT. Imun una nga na-i-register ka kabsat. Liwliwa. O nagpinta sa nagan. Taluda nga nabaptize ni J. Pasukin ni De Calman. Amen. Itamok nga naragsakpay da Preacher Erwin ni Sister Marge. Tahan lang nga ni Idedekar ni Zemira. Nabaptizan pa ni Ansley. Amen? As jay, ti mapanag bakasyon ka kabsat. Amen? Hala nga mapanag lailang. It's nice to refresh yourselves but wow, what a wonderful thing to celebrate ka dito yung nga pa nakabakasyon da di bakara. Amen? Kat makipagragsak tayo kung kwada. Kat ang ko amo nun ipakaamok kanya yung nag-text ni Erna kanya kini bagamit ni Preacher Erwin di Kalman ket ka DJ pinagawid da nalipatan da siguro kakabsat gaputi kina-enjoy da nga di ubing hanga taga Pilipinas ket tila da siguro na ipakpakan da kakabsat ya so nga rumor kanu liquid nga to kun baba ko na ni Erna da magan ano na recommendation ko kit ko nak ada ni Doc Lester dito so nakonsultahan ko nakakabsat. I don't do pediatrics first of all. I don't know what to do with those things but praise God. Naka-join da G service di Kalman kat adapay ni Ernalyn kan Sister Margie J Choir. Mabuya tayo damdama. Amen. So kung nagbakbakasyon kayo kakabsat, expectarin yung ag-perform kay Jaiwan. Expectarin mi nga makita da kay EJ service hanga ti acknowledgement but EJ kay sango nga ag-perform kakabsat. Amen? Wa ti sumaro nagbakasyon kat ni Tita Minda. So kaduada kan kanta J choir tita. Palubos ti apo. No hanga choir sela tita. So practice the instrumento mon palubos ti apo. Amen? Praise God. Nagsayat lo na iti apo kakabsat. This afternoon, I'd like to acknowledge the folks joining us on Zoom. We continue to have Tita Helen. Tita Helen, praise God. Regular kang agat attendar. Halang regular agat attendar kakabsat. But regular pa yung ag-event mo ti offering na kakabsat. Ya? Kanayin ko i-text kan Shelly kan na ta alistok malipatan di gijay ko na singirin na tun Sunday ta invent mo ni Tita Helen ti offering na ko na. Praise God, Tita. Stay with us. Tito Adrian and Tita Beth, they're on Zoom. Tito, praise the Lord. Nagsaya ti apo, ti pinangaramat na kingka, ti pinangiburay mo, ti gospel, ka DJ event, in a public space kakabsat, outside. But what a courage and we praise and thank God ti kadwam di tamawi tito. Ti panangaramat ti apo kingka. Agan anos kayo, Tita Beth, ya? May kayo po ma-share dito yung Tita Sagbega Agawit Pilipinas, palubos ti Apo. And Tita Teresa and Tito Moses as well. Thank you so much, Tita, for sharing us those photos. And Sister Marivic, hello Sister Marivic. And baby girl, hello Sister. We continue to pray for you and your family. And then we have Pastor June and Ma'am Cora in Bacara. Praise God. And we also have Pastor Dennis kakabsat. Di na magkukun Daniel tatay. Ayan ni Pastor Dennis. Kasla di studio talangan na ngamin kakabsat. Tamok na de so na di bakara di studio ng AJ Claveria deta kakabsat. Ni Pastor Dennis tag-preach kanya tatay. Amen? Praise God for technology. I have several updates what we're gonna do update-wise with our church network kakabsat. And I'm not talking about network na connection in person but internet-wise. But praise God. Those joining us via YouTube, welcome to Hosanna Bible Baptist Church, Waipahu. Stay with us. I'm certain you will be blessed and filled by the many blessings of God. Did ko naka-filled na inspiraran na adu nga makan man jiligodin ka kabsat. Amen? Excited kayo mo lang? Awan, excitement nyo. Tiko hanggang kakaslaan ti Tony nga awan gana na mga kakabsat.
kakapaharis tayo nga adagana tayo mangan. So enjoyin tayo mangan damdama. Amen? Dawatag nga rin tumagder tayo. Let's sing our welcome song. Awit ng pagbati, and feel free to go around, shake hands one with another. Amen? Ready now? Sing, naragsaka kita, nga di maray ka, hintay pa nagdayaw, ken ni Yesu Kristo, idawat ko tapo, para muraken ka. Kristo, ti dawat ko tapo, para mo nagken ka, ken marik ng kuma, tiyayat tiyama. At ka agpangatuain ka kumablaang, wipot kamot, amen makipagkarara, isagot ti Apo, ketan at hararwa, ipek sa tayo ngaro, dagyaman ka mapo. Ipek sa tayo ngaro, dagyaman ka mapo. Ipek sa tayo ngaro, agyaman ka mapo. Amen. You may be seated, kakabsat. We also have, dito lang kami na the videos na natin makikita to screen, kakabsat. But I believe I saw Ma'am Sheena on the list as well. There they are. We have Daniel, we have Mama O in Batak, we have Ate Luisa in the Big Island, CJ in the Big Island, and Ma'am Sheena currently at work, I'm assuming. Praise God. Thank you very much for joining us this afternoon. Itanga gondaway kakabsatan ko amo no anat special event iji bakara de kalman ngum taluti grupo nga nagkanta, amen. And what a celebration kung kunakinanti Josie tagmalmal lang kapintas na kakabsat ko nakanti handapin na i-plaster ti microphone. No napintas dito, napinpintas pa iti live. Amen? Prayerfully, madingog tayo to amin, di gito iti live palubos ti Apo. Amen? Imitagun dawa, yung tayo dinggan ti special, ti different sanctuaries, ijay bakara. Coming, and shine as even to the west.
us, He will come back to claim us. Jesus is coming again. Jesus is coming again. Oh, what a wonderful God. Hallelujah. I will lift up my voice and sing. Hallelujah. Oh, what a wonderful God. Sing a praise to the Lord God Almighty. Hallelujah. Sing a praise to
praise God for those beautiful hymns. Amen? Makamot makaturog kayo nga agdingdingagan namin. Medyo yun ay agdingdingagan kakabsat. At sumaruno tayo tumat mapanagkanta dyan. Amen? Even gayam first Sunday of the month. So I guess we can expect that and every first Sunday of the month, ang amin nga sanctuaries ag-perform ijay bakara. Amen? Karaman tayo ito jay palubos di ako. Amen? Sa ikarkararag tayo. Dagon dawin nga rod, ang kubaybayaganan. Ti adipon ti apo nga intay dinggun. Ita nga malum. Kat bunga iti HBBC. Amen? Praise God. Kat ti panagbiag na kakabsat, indato na para ti apo. Kat kadigiti dadumang ad adipon ti apo. Nung naidaton ti panagbiag da. Kat talaga nga naimpapuswan. Kat ti pagkurangan ti apo iti mangpuno. Amen? This is, we already know him, Pastor Dennis, the pastor of Claveria. Kat permi nga mablesan na iti pa nagbiag na kin leadership na iti Claveria kakabsat. And that's one of the reasons why I really pushed for us to support the work in Claveria. Not just because, you know, they are our church family, but because I know that God has a wonderful, has a humongous plan for the ministry there, especially because adati adipon ti apo jay nga permi iti pinagobrana, pinagtrabaho na, ken pinagsurot na ti pagayatan ti apo. Amen? Ang kumutsub, sobraan ti sa kakabsat, na pinpintas nga nun, iniso namit lang mag-introduce. Amen? Ipasa nga rin ti microphone kini Pastor Dennis Ijay Claveria. Amen. Kaya't ko man nga padayawan iti apo, iti kinabileg na iti panagbiag tayo. Amen? Inusar na iti patriarch tayo nga nairugi. Dahito trabaho iti Claveria way back 2004. Ket maragsakan na kakabsat sipod iti nairugi iti trabaho ti apo ito iti 2004. Ket naimatangag kakabsat iti panagrugi na daytoy da kami dagiti estudyante ngay mo na iti Moving Bible School. Ket nakita kiti regta iti patriarch tayo kakabsat. Ken ore pa iti sirib nga adda ken kuana ken iti pasnek na iti church planting kakabsat ket madaydayaw iti apo ket 17 years tayo iti 2021 ket praise God ta iti 2021 by the grace of God ket inted iti apo ti karkararag tayo nga pagyanan tayo ken lote iti church kakabsat ken kaday dimot lang tawen kakabsat ket napatakder daytoy trabaho ti apo ket bigbigen mi lang unay kakabsat ken gagayem iti dakkel nga puso yo ken suportayo iti trabaho ti apo ta no totoosin kakabsat ket da kayo iti kasla di ko nangarod ni Pastor Provin da kayo iti nang buwangayan daytoy nga trabaho iti apo gapo kadigijay support yo kakabsat ken madaydayo iti apo kadayta ket isumot iti nagkaroonan iti patriarch tayo iti desire pay nga adadapay nga agtrabaho para iti apo kadigiti dagiti lugar ket anyan nga yaman ken ragsak ko da kayo nga kakabsat iti Hawaii kang runaan ko ni Preacher Glenn. Praise God iti life mo, sir. Ket madaydayo iti apo. Ta sika iti instrumento ti apo dita. Ken kastamit kanyayo nga kakabsat. Actually ket manmano ti amok kanyayo kakabsat. Hangkay unay nga makit kita, makatkatungtong nga praise God. Numampay kasto iti sitwasyon tayo ket babaen iti panagkararag ket adda tayo nga makapagmaymaysa. Iso nga iti daytoy nga gundaway ket maragragsakan nak iti inaramid iti apo ken ore pa iti patriarch tayo ken ore pa iti senior pastor tayo. Ket permi launay iti panangi gagarda ken panangi kagumaan da kakabsat iti panakaiwaras iti HBBC iti interong halubong kakabsat ket madaydayo iti apo kadayta. So kayat kumot nga i-update kayo kakabsat iti trabaho iti apo iti Claveria madaydayo iti apo kakabsat ta idikalman ket permi nga napnapno kami
100 plus kami dito kakabsat by God's grace. Ket kang kanayon ko nga ibagbaga kadagiti kakabsat nga awanen ti kang runaan nga banag nga aramiden tayo nuhan nga iti panang suporta iti trabaho iti Apo. Ket kung kunak kanya dadi kalman ket orengatan mapan kadagiti eskwelahan ken mapan kadagiti barbarangay nga mapan ag-preach ket pribilehyo tapnon iti kasta ket daytoy tema tayo ket mapulpil mailaway ti trabaho ti Apo no da kayo nga kakabsat ket hangkay met sumuporta awan na kakabsat. So nga panunutin niyo kuma kung kunak. Panunutin niyo kuma no kasano iti rigat na iti mapan kadagiti barbarangay. Actually ket madaydayo iti Apo ta busy tayo ti every week by God's grace. Ket tunno Thursday ket mapang kami ijay apari ta da iti talong agbaptize kakabsat madaydayaw iti Apo ken nailaan daytoy nga week kanyami kakabsat ta sem break ngamin itoy Claveria wan dagiti high school iso nga alaak dagiti daddo mga high school ket ing kami agsolwining ijay apari ken ag-evangelistic service kami iti rabii kakabsat. Ken sakam tumapan ijay lasam. Wan ikarkararagda kami, papang kami ijay lasam to no Friday. Agsulwining kami met ijay kakabsat ken ada iti opat nga agbaptize ijay lasam. So ipagpray tayo dijay nga hoping napintas ko maiti tiyempo ta aglalod ti Claveria wenno Cagayan kakabsat ket winter hanlang DJ lami is no diket tudupay ditay ammo kakabsat iti tiyempo na dito ikakabsat ken gagayem ket madaydayo iti Apo daytoy nga pribilehyo kakabsat nga makapagtakder kanyayo ken makapagsao kanyayo amok nga ti Apo iti mangted iti nananay nga kasapulan tayo ken umiso nga sa una nga maipaay kanyayo kakabsat. So ang kubaybayaganen dawatek nga tumakder tayo ket lukiben tayo iti Biblia tayo. Ito'y 1 Chronicles chapter 29. 1 Chronicles chapter 29 on your Bible page 534. So several verses iti inakbasahin kakabsat. Ket kunana iti Ilocano ket ni Ari David kinunanapay iti amin agimong ni anak ko Solomon iso amay sa pinili ti Dios ubing paylaeng ken naganos ket ti aramid dakkel tati palasyo saan a maipaay iti tao no diket maipaay iti Apo Dios. Verse number 3 may sapay agsipod ta insaad ko iti panagayat ko iti balay iti Dios idinto ta addanak tigameng ako kwak metlaeng. Abalitok ken pirak, isu inted ko, nga agpay iti balay ti Diyos, sa balilaeng iti insaganak a maipay iti nasantuan a balay na. Intayo di verse 9. Idi akasta dagiti umili nagraguda, ta nagidaton da iti sibubulos anakem da. Agsipod ta babaen ti puso da, anapalangto nagidaton da iti sibubulos anakem da iti Apo. Ket ni David nga ari nagrag-umet iti dakkel arag-o. Verse 11, kukwam o Apo, ti kinadakkel ken ti pannakabalin, ken ti gloria ken ti ballegi, ken kinadayag. Ta amin nga adda kadagiti lang langit ken iti daga kukwam. Kukwam ti pagarian o Apo. Ket maitanok akas ulo nga kangatuan dagiti iso amin. Verse 12, dagiti kinabaknang ken dayaw agpapadada nga aggapo ken ka. Ket agturay ka iti isu amin. Ket ita imam adda pannakabalin ken kinabileg. Ket ita imam iti ayan ti mamadakkel ken mamapigsa iti isu amin. Verse 14 maudi nga verse. Ngem asinnoak ken anya ti ilik. Tapno kabaelan mi kuma ti mangidaton iti sibubulos anakem akas iti daytoy akita. Tanaggapo amin abanbanag ken ka, ket iti kukam ti itden mi ken ka. Agkararag tayo. Apo Diyos, madaydayaw ka iti daytoy nga bigat, kuno iti daytoy nga malem Apo. Agyaman kami iti ayat ken parabor mo iti sagtumong galmay sa kanyami. Ket Lord, awanen ti
sabali Apo Dios nga mabalin mi ken kang runahan nga mabalin mi nga aramiden ken kaanuhan nga iti panang dayaw mi. Agyaman Apo Dios deti kanito nga maiburayan iti saom dagiti kakabsat iti haway Apo. Ket sapay kuma Apo Dios agbalin nga encouragement, enlightenment Apo ken panakakarit iti pamati daytoy saom Apo nga maiburay iti daytoy nga aldaw. Bendisyon na met Apo Dios iti senior pastor mi iti panagplate na inton malam ket agyaman kami met Apo Dios agyaman Apo iti patriarch mi Apo nga si suporta Apo Dios kadagiti trabaho madaydayaw ka Apo. Amin dagitoy dawatin mi itinagan ni Apo ming Jesus. Amen. Agtugaw tayo kakabsat. Ti Paulo daytoy nga adalan tayo kakabsat ket enjoying the most blessed life until the Lord comes. Amen. Kaya't nangasawan kakabsat ket ragsaken tayo. Mamatinak nga napalalo iti ragsak yu kakabsat gaputa naggagasat tayo. Makunak nga naggagasat tayo ta adda tayo iti pagayatan iti Apo. Amen. Makunak nga nagasat tayo kakabsat ta adda tayo iti well organized ken united nga church kakabsat awan sa bali no saan nga iti HBBC. Ket madaydayo iti Apo. Ta daytoy kinagasat tayo kakabsat ket saan lang nga naingasatan tayo may panggap kadagiti sanikwa hanlang nga iti church family no diget nagasat tayo pay kakabsat. Tadaan tayo iti patriarch nga na sariwawag kakabsat. Ken dayjay panangipos na kanya tayo kakabsat nga aramiden tayo iti pagayatan iti Apo iti biag tayo. Taamo na ken pacheck kakabsat nga makita na nga no aramiden tayo di pagayatan iti Apo iti panagbiag tayo kang runaan iti panakaiwaras iti ebanghelyo iti Apo ken panakai patakder kadagiti churches kadagiti na duma-duma nga luglugar kakabsat mamati na kakabsat nga dayjay iti inpakita nga sirmata iti Apo iti patriarch tayo kakabsat ken nagasat tayo kakabsat tadaan tayo iti senior pastor nga dayjay makita na kakabsat iti trabaho iti Apo ket iso ti ipangpangruna na. So dagitoy nga banbanag kakabsat ket addaanan kanya tayo. So enjoying the most blessed life until the Lord comes. Aging nga umay iti Apo iti biag tayo umay natay alain iti Apo ket saan ko mga agbaliw. Jay puso, jay rikna tayo, jay panunot tayo iti Diyos nga nangipaay kadagitoy nga banbanag. Iso nga iti daytoy nga kanito kaskunana iti daytoy nga sitwasyon in this situation that we are facing right now. Daytoy sitwasyon nga sangsangwan tayo, kakabsat. Globally, napadasan tayo kakabsat iti makunkuna nga pandemic, ti COVID kakabsat ken gagayem. Ket lately lang nakita tayo kakabsat nga nakadado iti matmatay gapu iti winter. Iso nga naggasat tayo kakabsat. Nga uray no simmangbay dagiti kakastoy nga pasamak iti panagbiag. Iti HBBC kakabsat ken gagayem. Ket saan nga nagsardeng nga nangaramid iti pagayatan iti Apo. Iso nga permit panangidaydayaw kyo iti Apo kakabsat. Gaputa daytoy trabaho na iti klaberya kakabsat. Nagatang tayo iti pandemic. Nga ti ekspektaran iti tao kakabsat. Pangalan ti kwarta ti tao no kasjay nga panagrigat. Nga makita tayo kakabsat, nakita tayo, iti pan nakabalin iti Apo kakabsat, ken panangibuyat na iti bendisyon, iti bibiyag tayo amin. Iso nga, amuyo, daytoy tema tayo tatta nga tawen, enlarge our cause, nakapimpintas launay. Kinagpaisuanan nakakabsat, iti daytoy nga tawen, miracle. Amuyo na apay nga miracle kakabsat, daytoy bulan tayo tatta nga February. Upat iti Sunday na. Upat ti Monday na. Upat ti Tuesday na. Upat amin kakabsat. Miracle. Mapasamak lang daytoy kakabsat.
iti 823 years adayon tumanen awan tayton. Isu nga amuyo, kada ito nga tawon nakapinpintas, iti inpakita iti Apo nga vision iti patriarch tayo. Babaen kada ito nga tema kakabsat, enlarge our cause. Isu nga mamati na kakabsat, nga adda iti kayat iti Apo, nga mapasamak iti HBBC kakabsat, isu nga isagana tayo ti puso tayo, ti panunot tayo kakabsat, ken tirik na tayo, gaputa adda ti kayat ti Apo nga ipaaramid kanya tayo kakabsat. Amen. Ket mamatinak nga dagita kayat iti Apo nga ipaaramid kanya tayo kakabsat, maaramidan tayo, babaen iti panagtalinaed tayo kakabsat, nga agserbi ken ni Apo Dios, ken saan kuma nga dagiti pannakaupay kakabsat, ken panubok iti biag, iti mang pasardeng iti pamati tayo, ken panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Isu nga daytoy nga kanito kakabsat, enjoying the most blessed life until the Lord comes. So adaw pat nga kayat ko nga i-share kanyayo kakabsat, umuna, making God the center of everything or foundation of your life. Making God the center of everything. Pagbalinan tayo nga iti Diyos kakabsat, ket iso iti sentro, iti amin nga aramiden tayo, iso iti pundasyon, iti panagbiag tayo kakabsat. Tano ni Apo Diyos ti agbalin nga pundasyon iti biag tayo, mabalin nga sumangbay tuman ti panubok, mabalin nga sumangbay tuman ti didigra iti biag kakabsat. Ngem saan tayo nga magunay, gaputa iti pundasyon ti biag tayo, awan sa bali no saan nga ni Apo Diyos. Ket anyan nga nagragsak, kan blessing kakabsat iti biag tayo, tasipod pa'y idinam amo tayo iti Apo, pinagbalin tayon iti Diyos, nga iso iti pundasyon ti biag tayo. Ngam laglagipon tayo kakabsat, gapu kada ito nga pundasyon kakabsat, agkaroon tayo iti problem, nohan tayo maalwadan kakabsat, iso dayjay tayo problema iti problem of familiarity. The problem of familiarity kakabsat, iso nga nusumken daytoy familiarity kakabsat ti biag tayo, di tatayo nga maiyaw-awan, di tatayo kakabsat nga lumihis yan ti sangwanan iti Apo, gaputa nagbalinan nga daytoy nga banag kakabsat, nagbalin tayon nga pamilyar. For example kakabsat, kabisadom DJ 500 kumakakabsat, kabisadom. No adda nang yawat ken ka iti 500 kakabsat ken gagayem. Uray di mo lukluki benen. Ata kabisadom nga rod. Di mo gayam ammo nga DJ gayam inted na ken ka nga 500 peke. Kakabsat ken gagayem. Isu nga hantay ko nga alaen daytoy kakabsat. Nga agbalin tayo nga pamilyar ka ken ni Apo Dios, ammom iti apon. Gapot ammom ti apon di ka agbasbasan ti Biblia. Gapot ammomon iti Diyos, hangkan nga akarkararag, nagbalin nga roden nga pamilyar tayo kakabsat. Ket dayta iti mangyadayo kanya tayo, nga di tayo tumapupuutan, gapu ka dayta familiarity, agmalangata iton kakabsat, nga iti biag tayo, apay nga takastuyen ti biag ko. Apay nga tan napukaw, nagmaumaw, dayjay, gaget ko nga agserbi ken ni Apo Diyos, na ikatin jay riknak, nga agserbi ken ni Apo Dios agiragpat ti karkararwa, apay nga tan kasjay, di tay gayam na malayan kakabsat, nga kapu ka dayjay nga familiarity kakabsat, ket simken ijay puso ken panunot tayo. Isu nga kakabsat ken gagayem, iti daytoy nga bigat, wenno malam kakabsat, ana dagiti blessing. What are the blessing if God is the center of our life? Anya dagiti bendisyon, no iti Diyos ket agbalin nga sentro iti biag tayo kakabsat. Umuna ti amin, we find satisfaction. Amen. Mabirukan ken makita tayo kakabsat, iti pannakapnek. Amoyo yan ti lubong kakabsat, nagado ti tattao ngahan nga mapmapnek kakabsat. Ket madaydayaw iti Apo,
Gaputam ammo tayon iti Diyos. Isot ng penek iti biag tayo kakabsat. Ket awanen ti sapulen tayo. Iti panagbiag tayo gaputa iti Diyos. Adda kanya tayo. Ken isot nang ipaay kakabsat. Kadagita nga banbanag iti biag tayo. Ket nakontento tayo. Napnek iti biag tayo kakabsat. Iti verse, iti chapter 3 in the book of Philippians kakabsat, makita tayo iti biyag ni Apostol Pablo. Ti background ti life ni Apostle Paul ket abogado. Well-known nga tao, nalaing, no may panggap ti gagayem, adu ken kuana. No may panggap ti profesyon kakabsat, adda ken kuana. Ngam amuyo, idinam amuna ni Apo Jesus. Gaputa iso na ket persecutor. Isot mang idadanas kadagiti believer. Isot mang papatay kadagiti namati ken ni Kristo. Ngam amuyo kakabsat, idinam amuna ni Apo Jesus, ijay nga nagbaloy itirik na ken panunot na. Kaya't kung nga basahin kakabsat, ijay Philippians chapter 3, verse number 7. Kaya't kastoy ti kunana. Ngem dagijay abanbanag agun guna kanyak, idi inbilang ko idaapukaw gapu ken Kristo. Agasin nyo pa ikakabsat. Dagijay nga na-accomplish na tibiyag na, uray pa'y dagijay adaken kwa na nga profesyon na kas abogado. Uray pa'y dagijay kakadua na gagayim na. Uray pa'y dagijay banbanag nga adaken kwa na. Ket kunana ti Biblia, inbilang ko isuda apukaw gapu ken ni Kristo. Anyan nga nagpintas nga rik na kakabsat. Anyan nga nagpintas nga puso. Gaputa, haan gayam dagijay nga banbanag. Iso itinang penek iti biag na kakabsat. No diket itinang penek iti biag na. Awan sa bali kakabsat. Nuhaan nga iti Diyos. Amen. Iso nga awanen ti kapipintasan kakabsat. Ken kararagsakan nga pagyanan ken ayan iti maysa nga tao, ayan iti maysa nga namati kaabsat no saan nga iti Dios. We find satisfaction. Makita tayo iti pannakapnek kakabsat no adda tayo iti pagayatan iti Apo. Adda nga rod nabasa kakabsat nga analogy. Diyan mo no nakita yun yan ta Facebook o no social media. Kuna nagit when God wanted to create peace, He spoke to the sea. When God wanted to create trees, He spoke to the earth. But when God wanted to create men, He turned to Himself, then God said, let us make men in our own image. So kayat na nga sawan kakabsat, no jay ikan ket ikatem ijay danom, matay jay ikan. No jay kayo kakabsat, ket ikatem no parutem ijay daga, matay jay kayo. No ti tao kakabsat, ket talawan na, adaywan na ni Apo Diyos, awan titurungan na. Awan banagan na kakabsat. Iso nga iti daytoy nga kanito kakabsat, pagbalinan tayo nga tibiyag tayo, ket saan kumakakabsat, nga agmawmaw, iti biyag tayo, nga iti Apo kakabsat, iso ti agbalin nga sendro ti biyag tayo. Iso ti agbalin nga sendro iti biyag tayo, pundasyon iti biyag tayo kakabsat. Mamati na kakabsat, nga no ti Apo iso ti agbalin nga pundasyon ti biyag tayo, adda iti turungan na kakabsat. Ket isot mang penek iti biyag tayo. May kadwa, what are the blessing if God is the center of our life? We find light and direction. We find light and direction. Kas kunana kakabsat iti book of Psalm chapter 27, ket kasto iti kunana kakabsat Psalm chapter 27, verse number 1. Kunana iti Biblia, iti Apo iso ti silaw ko, ken salakan ko, asin no ti kabuteng kunto, ti Apo iso ti bileg ti biag ko, siya sinno ti pagbutengak to. Nagpintasan nga verse kakabsat. Amen. Nakamaymayaten, makapalagan. Amom no kakasoy ti mabasbasam kakabsat. Uray kasanot kinadagsen, ken kinaado kakabsat. Dagiti mangipawil, ken problema iti biag kakabsat. No kakastoy nga bersikulo, palaganan na tirik na tayo kakabsat.
We find light and direction. Isot agbalin nga silaw tayo. Iti daytoy nga lubong kakabsat, nakasipsip nget. Gaputa adot ti basol, adot pakayaw awanan. Adot mang sansil mo ti biyag tayo. Adot mang yadayo iti biyag tayo. Ngem madaydayaw iti apo. Kakabsat ken gagayem that the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? Awan to't pagbutngak. Uri anyaman ti sumangbay iti panagbiag kakabsat. No iti apo, isot ranyag ti biag tayo, isot silaw tayo, isot salakan tayo kakabsat. Hantay tupulos nga agbuteng. Day di mensahe iti kalman kakabsat. No apay nga dagiti believer ket sumukudan, gaputa nabanugdan. Daduma simukon kakabsat, hanpay nga nabannog, hanpay nga nagserbi ti apo simukon kakabsat. At dagiti nagserbi ti apo kakabsat, nga uray no kasunod kinabannog da kakabsat, handa pay simuko. Ngam laglagipon tayo. Ti apo kakabsat, iso iti mangiturong ti biag tayo. Isot driver ti biag tayo. Isot mangranyag iti dana. Ken masakbayan iti panagbiag tayo kakabsat. We find light and direction. Number 3 kakabsat. We find safety and supply. We find safety and supply. Amen? Kung ang arod ni David kakabsat, Psalm 23, verse number 1, the Lord is my shepherd. I shall not want. Ti apo iso iti pastor ko. Awan to ti pagkurangak. Praise God kakabsat. Tano ti apo isot agbalin kakabsat nga mangiturong iti biag tayo. Awan to ti pagkurangan tayo. Hana tayo tubaybayan iti apo. Nakadado ti verses iti Biblia kakabsat nga I will never leave ti nor forsake ti. Hana tayo tubaybayan iti apo. Hana tayo tutalikudan iti apo kakabsat. Ipaay nanto kakabsat dagiti kasapulan tayo. Ikan na tayo ito kakabsat iti pan nakaprotektar. Salakniban na tayo iti apo kakabsat. Iso nga anyan nga kinasayaat kakabsat. Nga no ti apo isot agbalin nga sentro iti biag tayo kakabsat. Makita tayo dagiti nga banbanag. Number 4 kakabsat. We find the meaning of life. Makita tayo, iti usto nga kaipapanan, iti panagbiag. Amen? Makita tayo, ti usto nga kaipapanan, iti panagbiag, kakabsat ken gagayem. Tawan sa bali nga makaipaay, iti kaipapanan, iti panagbiag, kakabsat. Nuhaan nga dayjay nang ipaay, met lang iti biag kanya tayo, awan sa bali no saan nga ni Apo Diyos. Iso nga, madaydayo iti apo, awan iti panagbabawi kakabsat nga simurot ken ni Apo Diyos. Awan panagbabawi kakabsat, ta ditoy kung nga nakita kakabsat, iti kaipapanan iti panagbiag. Nakita kakabsat, no kasano iti kinabileg, ken kinaragsak, ken kinasayaat kakabsat, iti panagserbi, ken panangusar, ken bendisyon iti apo iti panagbiag. Iso nga kakabsat, dagitoy nga upat nga banbanag, ket agbalin kuma iti panagbiag tayo, no ni Apo Diyos, iso iti sentro, iti biag tayo. Ada iti quotation, iti pastor tayo kakabsat, kunanagat, begin your day with God, and everything will be in their order. Irugim iti biag mo, iti Diyos. Kat amin nga banag, kakabsat, agbalinto nga naurnos. Iso nga, iti binigat, iti biag tayo, mentenaran tayo kakabsat, jay langan tayo kini Apo Diyos. Babayin dayin tayo panagdevotion, babayin dayin tayo panagkararag kakabsat, tapnon dagijay nga banbanag, nga aramiden tayo iti agmalem kakabsat, ket nakaururnos. Awan to iti panagsusupyat, kadagijay nga aramiden tayo, gaputa inuna tayo, dayjay Diyos nga mangurnos, kadagijay aramiden tayo, iti daytang aldaw. So begin your day with God, and everything will be in their order. At dapay quotation iti pastor tayo kakabsat, your time with God will determine the joy that you will have for today. Your time with God,
DJ oras mo ken ni Apo Dios isut mang determina kakabsat kaday DJ ragsak iti dayta nga aldaw. Isu nga no aduma kakabsat damagem ka data kaduam no apay nga naragsak itang aldaw. Damagem no inyo nanamot lang ni Apo Dios. No apay nga naladingit, no apay nga na may pakita di ragsak na. Damagem no ti inunanakit ni Apo Dios. Your time with God will determine the joy that you will have for today. Kung nanapay kakabsat, life is good with God in the center. Iti biyag kakabsat ket agbalin nga nasayaat. No iti Apo, iso ti agbalin nga sentro iti biyag tayo. Problems turn into solution. At dadagiti problema kakabsat, nga sangsangwan tayo, but all things work together. Nga DJ gayam nga problema kakabsat, isot mangitundaken ka, iti pan nakasulbar, kaday ta nga problema. Problema mo't lang, tinang sulbar, jay nga problema. Fear turns into hope. Kakabsat, dagiti pagbutbut ngan tayo, DJ message di kalman, fears of life, dagiti pagbutbut ngan iti biyag kakabsat, iso iti maysa nga mang pasukot ti believer. Ngam amuyo kakabsat, no ti Apo agbaling nga sendro iti biyag tayo, kakabsat, dagiti pagbutbut ngan tayo iti masangwanan kakabsat. Iso ti agbalin kakabsat, nga namnama tayo. Anger turns into love. We're free in God, and it's the best place to be. Praise God. We learn to take risks and face challenges. We take no credit for any of this. Madaydayaw iti Apo kakabsat. So making God the center of everything or foundation of your life. Number 2, may kadwa kakabsat. Number 2, stop the fearful thoughts and replace them with something positive. Stop the fearful thoughts and replace them with something positive. Kung ano iti Bible kaabsat, Colossians chapter 3, verse 1 to 3. Colossians chapter 3, verse 1 to 3. Kasto iti kunana kaabsat, ngarod, no napagungar kayo anay kuyog ken Kristo, sa pulen nyo dagiti banbanag sa dingato. Iso nga ayan ni Kristo nga agtugtugaw iti makanawan ti Diyos. Verse 2, panunuten tayo, wano panunuten nyo dagiti banbanag sa dingato. Kaya't nangasawan kakabsat, ipokus tayo ti panunot tayo kakabsat, kadagiti na indyusan nga banbanag. Saan adagiti banbanag dito'y rabaw ti daga? Tadagiti banbanag yan ti rabaw ti daga kakabsat. Isuda ti agbalin kakabsat. Wano mausar, nga mang pakulayaw ti puso tayo. Mang padismaya, mang panang discourage ti puso tayo kakabsat. Kitain tayo kakabsat. Dagiti na inlangitan, na indyusan, nga banbanag kakabsat. Gaputa ti kayat iti Diyos kakabsat. Iti panunot tayo, agbalin nga natarnaw nga kang kanayon kenkwana. Tapnon haan tayo, nga makita kakabsat. Dagiti aramid ti rabaw ti daga, nga haan nga nasayaat. Iso nga, ti encouragement ko kanyayo kakabsat, make a conscious effort to surround yourself with positive. Make a conscious effort to surround yourself with positive people. Han nga dagitay agmamarites kakabsat. Han nga dagitay mang dadael kakabsat. Dagitay adda tinapintas kakabsat. Nga kapanunutan na ken puso na may papan iti Apo, ken trabaho iti Apo. So surround yourself with positive people, nourishing people, and uplifting people who believe in you. Encourage you to go after your dreams. Amen? So, palawlawan tayo, itibiyag tayo kakabsat, kadagiti tattao, nga mabalin, nga mangtulong, mangipusken ka, mang-encourage ken ka, nga ti panunutom, ken aramidem, iti panagserbi ken ni Apo Diyos. Kunana pa kakabsat, don't trust and put your joy on the uncertain things. Just enjoy what you have right now. Because the best of your yesterday
is not a guarantee of your best tomorrow. And the best way to trust tomorrow is to trust the one who holds tomorrow. Amen. Iso nga kakabsat, awan ti pagdanagan tayo. Han nga dagiti banbanag yan ti lubong, iti pagtalkan tayo, no diket italag tayo kakabsat, iti masangwanan tayo, masakbayan tayo, kadayjay Diyos nga makinigem iti biyag tayo. Kuna nga iti Biblia kakabsat, panunutem, dagiti nainlangitan nga banbanag, dagiti us-usto nga banbanag, dagiti mangted ken kwa, iti pan nakapalagan, iti Bible kakabsat ti sao ti Apo, nakadado iti ipaay na kanya tayo kakabsat. Maipapan, iti panangkita tayo, panagaramid tayo, panagpanunot tayo kakabsat, kadagiti na indyusan nga banbanag. Number 3 kakabsat, number 3, practice godly character. Godly character, practice godly character. No kuna tayo nga godly character kaabsat ket dagitoy banbanag nga na isang sangayan nga makita iti tao kuma iti biag tayo. Amoyo iti biag kakabsat. Dagiti ugali kakabsat. Nuhan tayo maplastar iti attitude, character tayo, kababalin tayo kakabsat, nakadado ti apektaran na. So, to develop godly character, it is important to embrace principle. It is important, kakabsat, to embrace principles and not people. Kakabsat, ken gagayem. No kayat tayo ti agbalin nga nanakam nga anak iti Diyos kakabsat. Daytoy sao ti Apo, iso ti arakopen tayo kakabsat, haan nga dagiti tattao. Ti sao ti Apo, tawan sa bali kakabsat, nga ibagakan isarita iti sao ti Apo kakabsat, no diket dayjay kayat iti Apo iti biag tayo. Practice godly character. Character affects every area of our lives. Character affects every area of our lives. Nuhan nga nasayat, napintas kakabsat, ti kababalin tayo, ti ugali tayo, apektaran na dagiti decision tayo. Amen? Apektaran na dagiti decision tayo. Iso nga kitain niyo kakabsat. Manmano dagiti kabataan kakabsat nga agsuko iti biag na iti Apo kay kayat na kakabsat dagiti pleasure ragragsak ti lubong kakabsat gaputahan pay na adapt kakabsat dagiti na indyusan nga kababalin iti biag iti maysa nga anak iti Dios. Maapektaran. Imbes ko mga pagayatan ti Apo, imbes ko mga church kakabsat, imbes ko mga basat Biblia na apektaran, gaputa awampay ken kuana, dagijay na indyusan nga kababalin. Apektaran na iti panagsao kakabsat. Character affects every area, character affects our words. Jay panagsao tayo. Iso nga, kunana iti Biblia kakabsat. Iti Biblia isot mang pasayaat, kadagiti sao tayo. Agsao tayo nga adaan iti grace iti Apo. Character affects our action. So akong kunak nukwa, no, ti pakailasinak nga, dayjay tao kat mapilpilit, dayjay facial expression na. Dayjay panagtignay na kakabsat. Imbes nga, napintas siya panagtignay na, agdabog, makitamlatan, nga ma-DJ kababalin na. Makitamlatan nga ma-DJ ugali na kakabsat. Actions. Character affects our attitude. Character affects our goals. Our relationship. Maapektaran dagiti goals tayo, maapektaran ti relationship tayo kakabsat. Iso nga practice godly character. Maudi kakabsat ken gagayem, love must govern all that you do. Love must govern all that you do. Kaya't nangasawen kakabsat, iti kumaayat, iso iti manggovern kakabsat, kadagiti amin nga intayo aramiden ken ni Apo Diyos. Because love must be sincere. Iti ayat kakabsat, ket napudno. Kuna nga iti Biblia kakabsat, 1 Corinthians chapter 13,
Ore pa'y kasla ka anghel nga agsasao, no awan iti ayat nakakabsat, awan serbina. Iso nga amoyo, nakapatpateg, daytoy makunkunang ayat, tatanga bulan ti February kakabsat, ket maipanggep iti ayat. Iso nga, may sa kadagiti Sunday tayo kakabsat, tatanga January ket Love One Sunday. Dagiti ay ayaten tayo iti biyag, awisen tayo iti church. Tapnon maamuda, jay Diyos nga managayat. Love must be sincere. Love must display tender affection. Iso akong kunak kadigiti kakabsat ditoy. Amoyo, no adalon nyo iti Book of Acts kunak. Kat aday iti panangikir da kadagiti pada ng believer. Saludsudok man kanyayo kunak kanyada. Sino titineksam tatanga i-encourage mo nga kakabsat? Sino titineksam nga umayan ti church? Dapat kasjay, dapat ti spirit. Tayo kakabsat kung kunak kanyada. Nga ham mo nga itulok, nga dakabsat mo nga mabati, ket mabati iti panagserbi ken ni Apo Diyos. Tender affection. Ipakitam. Dayjay panagayat mo ken kuana. Noong pagplete na kunak kanyada, ipletjam. Amen? So love must be generous. And love is forgetting yourself. That's the love of God that showed to the whole world through Jesus Christ. Love is forgetting ourselves. Amen? So I hope and I believe nga daytoy nga lesson, agbalin ko mga encouragement, ken challenge iti panagbiag tayo. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos. Anyan nga yaman ken ragsak mi Apo. Gaputa, makita mi Apo Diyos iti panangidalan mo. Kang runaan Apo Diyos iti patriarch mi ken iti senior pastor mi. Ket Lord, anyan nga kinasayat mo Apo. Tada ito'y tema mi nga impakitam kadagiti adipen mo Apo. Ket nakapinpintas. Iso nga mamati kami Apo nga adda iti kayat mong aramiden iti bibiyag mi. Kang runaan ti HBBC family. I pray that may you please help us Lord. Nga agbalin kami nga supportive Apo. Iti vision dagiti adipen mo. Ket daytoy Apo Dios nga panaka-encourage kadagiti kakabsat iti Hawaii. Dawatik Apo nga may sa kumanga panangkarit iti pamati da. Awanen ti kang runaan ken karagsakan Apo. Ngayon kami aramiden no saan nga iti aramid mo Apo Dios. Ket tulungam Apo dagiti amin Apo Dios nga programa iti HBBC family. Bendisyonam iti Hawaii Apo, iti panangidalan Apo Dios ni Preacher Glenn. Continue to use him Lord, bless him. Kun ore pa iti pamilya na Apo ni Ma'am Bernadette ken ni Sandro Apo. Ken kadagiti key person, kadayta Apo Dios nga congregation, dagiti kakabsat Apo. Ikam Apo Dios isuda. Itinanalay nga panagtunos, panagtitinnonos Apo. Tapnon itikas sa Apo Dios. Dayta nga trabaho at adapay Apo Dios nga naprogreso. Ket Lord, agyaman ak Apo iti panangusar mo iti biag ko. Thank you Lord for all the blessing. Nga ay mo Apo Dios iti HBBC family. Thank you Lord. In Christ's name we pray. Amen. Amen and amen. Thank you so much, Pastor Dennis. That's a very timely message. Amen. Basta di ko na kay di Wednesday kakabsat, enjoy life right now. Yeah? Don't wait tomorrow. Don't wait years from now because it's never promised. Praise God for the wonderful message. Enjoying the most of our blessed life until the Lord comes. The question is, again, enjoy kayo mo't lang mo no... you think you'd enjoy better no may promote KJ Langit kakabsat. We can help you make arrangements for that, yeah? Kanayon DJ, prayer list tayo kakabsat. No, kahit yung enjoy dito, that you need to have a mindful and willful desire to enjoy your time serving the Lord while we live. Amen? Praise God. Thank you very much, Pastor Dennis. Until lipatan, digiti several announcements na tatay about the many activities that they have going on. Kunana, aparida, soul winning, visitation, Bible study, and then baptism, and then the same in Lasam, soul winning,
baptism and Bible study. Kat praise God, maaramat dito gundaway digiti estudyante nga naka-sem-break da kakabsat. Kat I know that we are always very willing to assist. Amen? Amok nga adut kinidag ti apo itatay nga mangted kayo para meriendada. Amen? So mangted tayo ito kakabsat, pag-enjoyan. Tapno, those kind of activities, digito young people, I know that they enjoy doing things for the Lord. Yung sa bali, ti ragsak ti baptismo nabsug ti buksit na. Amen? So kargaan tayo ito buksit na digito nga young people palubos ti apo. Thank you very much again, Pastor Dennis. Dawatik nga rin nga tumakder tayo kakabsat, taintay ti kapintasan. Ang mga kapintasan, kararagsakan, ha? Tanaragsak tayo nga mangtid para ti apo. Amen? Tengar di kararag di ti tithes and offering tayo nga malam. Let's pray. Heavenly Father, thank you so much, Lord, for your servant, Pastor Dennis. Ket apo, mablasanak launay apo ti panagbiag na, ti pamilya na, ni Ma'am Sheena ken ni Paul, ken ti leadership na apo ti HBBC Claveria. Agyaman nak apo ti panangawag mo keng kuana, ti pinagsurot na ti pagayatam, ken panangidedikar na apo ti panagbiag na tapno agserbi ken kakas ang Pastor J. Claveria. Ket agyaman kami apo ti humility na kin wisdom ng patalek mo keng kuana, ken ti mensaheng impadalan mo keng kuana itata apo. Thank you so much, Lord. Dakkel nga pamalagip ken mangtulong kanyami, Lord God. Mahanga po ta adut na pintas nga napasama kidi kalman ket apo namnamaen mi nga may kargami, may surut mi for tomorrow. But Lord, agyaman kami, O Lord God, nga hami man maitugot di kiti abanbanag, ngam apo agyaman kami nga adi iti karim nga pangnamnamaan mi para apo iti sumarunong aldaw. Thank you so much, Lord, for your servant. Lord, itangagundaway agyaman kami manen ti pribilehyo nga impaay mo kanyami tapno may sublimi iti apagkapulumi ket makaited kami, O apo. Apo digiti trabaho mi, digiti sweldo mi, everything that we are and we possess, it's all because of you. Ket agyaman kami apo, nga mabalin na kami aramaten tapno makatulong ka digiti adu nga trabaho mahalang iti Hawaii but also in the Philippines. Nanggigan mi apo, kadigiti sumarsaruno nga aldaw, digiti activities ta J. Claveria ket sika kadi apo ti mangbedisyon, mang proteher ken Pastor Dennis ken kadigiti kakabsat nga kadwanan tu mapanidi apari ken Claveria. Ken apo, iraman mi manen apo ni Pastor Puvi, message na kanyak Lord, 6:30 J flight das. Kakadi apo ti mangisagana ken kwada ken ti pamilya na, O Lord God. Please bless our offering this afternoon. Bless also the giver, because all these things we ask in Jesus' name. Amen and amen. You may bring your offerings, kakabsat. Okay, pelang anti, dakano kayat nga ibaga ni Pastor June. Kahit yung mga gamboses ni Pastor June kakabsat? Amen. Kumput kay nga rin ka, di kita tugtugaw yung kakabsat. Hindi pasa, iti mic. Kini Pastor June ni J Studio, J Control, J Bakara. Hello. Hello, test mic. Amen. Yeah, what a great blessing. Ket naragsak kakabsat. Finishing touches lang nga dito building tayo. Amen. Ken hopefully makaarkar kam no bigatan dito balay nga impaay ti apo. Amen. Madama ti paligay plaster ni mama, di kita istub me, di kita rep me, kan di kita tugtugaw. One great blessing today. Denggan yung nga imbag. Lend me your ears, please. Amen. Nakasaritak detay may-ari jay lote jay batak sango jay MMS yung mismo. 1,200 square meters. Amen. That's big. Mapang kami after the service, tapno yung kam kasarita,
ikararagyo nga maisettle kakabsat kan hanatay panginaan. Dakkel nga blessing, ijela ta sango nga mismo, kumunig kalabasit, ngam sango jay MMSU. Amok nga dahito itin sagana ti Apo because we have prayed for it. Amen. I know it will not be a small amount, ngam agtudon to ti bendisyon nga kapo jay langit. Amen? Amen. Amen. So nga ikararagyo kakabsat, nga masettle mi dito. To God be the glory. Kaya ikararagyot salon at me because we are hoping to come by May. End of May, palubos ti Apo. Ita Hawaii. Amen. So ikararagtay ti inauguration di Hong Kong. The place is now ready. The hotel is now ready. Dagiti kakabsat, adut inawis dan. So nga excited tayo kan agkarkararag tayo ti balaigi nga ited ti Apo. Amen. Kan baptism, kasi adudat ag-baptize, ije Hong Kong. Amen. Amen. Palubos ti Apo. Amen. So nga agkarkararag tayo, hanyong isip-siper, dagita wallet yo, no di kat lukatan nyo, para iti Apo. Amen? Amen. Amen. Well, to God be the glory. Maragsakan na kakabsat, I cannot say much, but prayerfully, talaga nga dito nga vision nga into the Apo, expanding our territory, will happen by the grace of God. Amen. Kararag tayo. Kararag tayo. Thank you, Lord, for the message from your servant, Pastor Dennis. Nanggasatan nga mensahe, agsipod na kailangan nga ag-enjoy kami, Apo, not enduring. Ado dagiti Kristiyano, they are enduring their life because they are not in the center of God's will. But thank you that we can enjoy the rest of our life until the Lord comes. Yes. May you continue to bless HBBC Claveria. Deto'y na ipabision ko kadakwadan, Apo, nga gapon iti edad, isudan ti sumublat nga magiplant kadigiti churches ti Cagayan. As I assist our senior pastor to plant churches in Ilocos Norte and Ilocos Sur soon. And La Union. To God be the glory, tadijay provincial director mi, Apo, nga isu iti chief of police, ijay San Fernando La Union, tinabayag. Ket kuno na, ibagamlat na pastor, I will call the city chief of police to give the second floor nga pinatakder mi ijay, gaputa paggimungan nga talaga di jay. So we are waiting for our pastor, senior pastor to come back so that we could inaugurate San Fernando La Union soon. So nga excited kami, Apo, kat dito'y batak paway, after dito'y Apo Diyos, kat mapan kamin, tapno mapami kasaritan, di jay makindaga. Kat iturong mon, intervention ti kasapulan mi, Apo, tapno ti kasta, klamarami nga daytoy ko mga dagati ited mo, tita nasaya at nga lugar. Kastamat ti panaka-inaugurate iti HBBC Manila. Kat Apo Diyos, hoping nga nuyan nantuman, Apo, ti ipay mo nga lugar, tadan talupat nga pamilya ijay, 5 nga pamilya. Mabalin nga ijay Mandaluyong or City of Manila, basta Metro Manila, Apo, HBBC Manila will be inaugurated soon. So, tikararag mi, Apo, tunggal may sa abulan, kat may sa kumat malukatan. So, our goal is 12 outreaches for 2023. And I believe that that's not impossible by your grace. Ikan nakamti salunat, panagkaykaysa, pabaknangam dagiti puso mi, hanang ati panagayat, physically and materially. So Lord, continue to bless HBBC Hawaii. Adumanan, dagiti mainayon kadakwada, nga mapasangasangan nga mapan. Continue to bless your servant, our preacher Glenn and family, Badet and Sandro, and the rest of the men and brethren. Tapno may palawat ipagaryam. Apo Diyos, help us not to be intimidated by any problem or criticism that will come our way, but to look upon you for more blessings.
Surround us with your love and empower everyone, especially the safe trip of our senior pastor, Pastor Pruby, going to Hong Kong. We claim now, Lord, for victory after victory that you will give unto him. Thank you, Lord. We give you all the praise, the honor, the glory, and all these things we ask in Jesus' most precious name. All the people say, Amen. Let's sing that beautiful hymn. I don't know who holds tomorrow, or another translation na nila. I know who holds tomorrow. Mintas di nga buhay ka kapsat. Amen. One outreach each month. That's a big goal, impossible goal, but by God's grace, we can do it. Amen. Para itiapo, kitiapo mo at mga enable kanya tayo. Amen. On the first verse, ready, sing. I don't know about tomorrow. I just live from day to day. I don't borrow from its sunshine, for its skies may turn to gray. I don't worry o'er the future, for I know what Jesus said. And today I'll walk beside him, for he knows what is ahead. Amen. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand. Last verse. I don't know about tomorrow. It may bring me poverty, but the one who feeds the sparrow is the one who stands by me. And the bad that is my portion may be through the flame or flood, but his presence goes before me, and I'm covered in his blood. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand. Hello. Yes, Mike. Yes. Alagat, February 19, DJ Friends Sunday tayo kakabsat, katirugyamit agi-promote, hanatay malaon siguro dati sanctuary tayo palpalubos ti Apo. Friends Sunday. Idikalman, adamanan Lieutenant Colonel nga imay diti Bakara. Hanalang na-acknowledge kasi naladaw basit. Diti church, Lieutenant Colonel from our province, bali babaan ni PD. Ket inawis ni Brother Anton, kunak ipalagip ko ikararagtay ni Provincial Director, gaputa imawat kat baptisti di maklan na jay baknotan, ket kunana, basta once every month nga umayda amin na stop na, imay di Chief of Police ti Bakara, imay ti Chief of Police ti Pasukin, hopefully to no Friends Sunday, amin nga Chief of Police ti Ilocos Norte kat awisin na. So to God be the glory, adut police woman pa yung harapan pasugin di kalman. Wow, amen. Iso nga dati Friends Sunday tayo, kararag tayo ay mukong overflowing dati kakabsat. Awan to sigurot pagtugawan ipalubos ti Apo. So God bless you. Good day. The Lord loves you. Take care. Aloha. Amen. Pastor Dennis, close us in prayer, Pastor. And also, dori awang ka ito yun, Pastor, pag-pray to kanin mi. Amen. Ibagag Pastor, ada kami nag-message kanya ako na nagkari adagos ang pastor nga mang support ka DJ Travel yung Aparican Claveria. So nga kanayon na lata dito kanin mid to kanin yung pastor sa pakikararaglatan. Thank you. Let's pray. Apo Diyos, agyaman kami Apo, iti dito yung gimong Apo Diyos, iti dito yung bigat. Kaya't maragsakan kami Apo, iti
aramidem Apo Dios iti HBBC. I pray Lord nga sika iti agtultuloy Apo nga mang bendisyon kadagiti gandat mi Apo Dios ken tarigagay iti puspuso mi Apo iti HBBC. Kang runaan iti patriarch mi Apo ken ti senior pastor mi. Continue to use them Lord, bless them. Ken Apo dagiti mapaspasangasangan Apo nga activities iti HBBC Lord sika kadi Apo Dios iti mangiturong mang bendisyon Apo ken agyaman akmet Apo Dios iti biag ni Preacher Glenn Apo nga iso iti nusarmo iti trabahom Apo kadayta nga lugar Hawaii Apo as panangidaldalan na Apo Dios ikam iso na iti wisdom ken adadapay nga tured Apo ken gastapay Apo Dios iti family na ni Ma'am Bernadette ken ni Sandro dagiti kakabsat dagiti men iti church Lord. Help them nga sapay ta suportahan da Apo Dios iti adipen mo. Ken orepe Apo Dios iti naisagana nga taraon da Apo Dios bendisyonam nga mangted iti kiret pigsada Apo ket agyaman kami Apo Dios iti nabuslon nga ayat ken parabor mo. Naragsak kami Apo nga agserbi Apo ken ka kaputaawanen ti sabali Apo Dios nga mangted iti kiret pigsami ken ragsak mi Apo nuhan nga sika. Bendisyonam dagiti nga kakabsat Apo. Amin dagitoy dawaten mi tinagan ni Apo ming Jesus. Amen. So God bless. Amen. Thank you very much, Pastor Dennis. Good day, kakabsat. God bless and aloha. Kung may umabot, may magipangan ka namin, kakabsat. Ito pang rabi email. Thank you very much, Tita Teresa. I will forward to Baccarat.